Saya Ida, saya punya riwayat alergi kalau masuk ke ruangan yang berdebu atau di musim dingin seperti ini. Jadi kalau hawanya dingin gini, udaranya dingin, saya sering batuk-batuk dan bersin-bersin di pagi hari. Tapi setelah konsumsi obat ini, alhamdulillah minum secara rutin 3 kali sehari, sekali minum 2 kapsul, alhamdulillah sekarang sudah berkurang. Kalau masuk musim penghujan seperti ini, saya sudah tidak sering batuk-batuk, sudah sangat amat berkurang keluhannya. Terima kasih.